الحمد لله القائل من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Selalu ada kepada Allah sekalian. Marilah kita sentiasa berusaha untuk mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memastikan setiap isi kehidupan yang kita lalui sentiasa dalam keredaan Allah dan dalam keberkatan darinya. Kepatuhan secara mutlak terhadap segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjamin kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat insya-Allah. Sedang ma'afakumullah. Pada hari ini kita ingin mengajak para sahabat-sahabat sekalian untuk sama-sama kita menghayati khutbah Jumat kita pada hari ini yang bertajuk zakat penyubur ketakwaan. Sedang ma'afakumullah yang dimuliakan, harta dan kekayaan merupakan antara nikmat yang Allah berikan sebagai memenuhi keperluan manusia di dunia. Ia juga merupakan amanah Allah yang wajib kita manfaatkan pada perkara yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta dan kekayaan juga merupakan nikmat yang tidak kekal yang mesti kita manfaatkan untuk kebaikan akhirat dengan disalurkan kepada amalan berzakat, bersedekah ataupun menginfakkan kepada perjuangan Islam. Amal-amal yang mulia ini harus dilakukan secara istiqamah, sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengekalkan ia dalam kehidupan kita bagi mencapai darjat dan kemuliaan di sisi-Nya sebagai bukti seorang hamba, yakni seseorang hamba itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7 yang berbunyi: A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Yang maksudnya kata Allah, dan ingatlah tak kala Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambahi nikmatku kepada kamu, dan demi sesungguhnya jika kamu kufur ingkar, sesungguhnya azabku amat keras. Sedang jemaat yang dimuliakan, pelaksanaan ibadah zakat merupakan bukti ketakwaan kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia juga merupakan tanda pengorbanan kita semata-mata mengharapkan keridhaan Allah dan keberkatan terhadap rezeki yang kita perolehi dan kehidupan yang berharmoni. Nabi Muhammad SAW menyatakan bahawa seluruh makhluk termasuk para malaikatnya akan mendoakan kebaikan, pertambahan rezeki dan kebahagiaan hidup terhadap orang yang bersikap pemurah kepada golongan fakir dan miskin. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi: "Ma min yawmin yusbihu al-'ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan
hari yang berbagi-bagi karenanya oleh hamba-hamba melainkan ada dua orang malaikat yang turun kepadanya. Maka salah satu dari keduanya berkata, yang berdoa, ya Allah, berilah kepada orang-orang yang berbelanja yang bersedekah ataupun berzakat itu gantinya, yakni ganti kepada harta yang telah disedekahkan ataupun dizakatkan. Dan malaikat yang satu lagi pula berkata, yakni berdoa, ya Allah, berilah kepada orang yang bakhil itu kebinasaan. Hadis rawahu Baihaqi. Muslimin sekalian rahimahumullah, sebenarnya harta-harta golongan fakir miskin yang Allah puji dengan kemiskinan dan kebapahan adalah Allah letakkan kepada golongan kaya sebagaimana harta amal. Bahkan bagi golongan kaya itu juga merupakan ujian Allah Subhanahu wa taala untuk mereka setakat mana amal, setakat mana yang dimanakah dengan nikmat kekayaan yang Allah kurniakan tidak akan melalaikan diri mereka untuk melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zariyat ayat 19 yang berbunyi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Yang maksudnya kata Allah Subhanahu wa taala, dan pada harta-harta mereka ada pula bahagian yang mereka tentukan menjadi hak untuk orang miskin yang meminta dan orang miskin yang menahan diri daripada meminta. Sedang jemaat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya ibadah zakat yang dilakukan juga dapat menyelamatkan diri kita daripada kesengsaraan di akhirat nanti. Nabi Muhammad SAW telah menceritakan kepada para sahabat perihal kepayahan, kesusahan dan kesengsaraan manusia ketika mana di pada mahsyar kelak. Namun kesusahan dan kepayahan itu dilenyapkan melalui amalan berzakat, amalan bersedekah yang pernah mereka lakukan sewaktu hidup di dunia dahulu. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu, kata Nabi, as-sadaqatu tudfi'u ghadab. Yang maksudnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedekah itu memadamkan kemarahan, yakni kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Hadis rawahu Baihaqi. Sudah jemaat yang dimuliakan, amalan berzakat juga merupakan bukti hubungan kasih sayang yang terjadi sesama umat Islam tanpa mengira pangkat dan darjat. Bermula daripada rasa keikhlasan yang mendalam pada hati, lalu dizahirkan mula melalui tindakan dan amalan dengan membantu orang-orang lain yang memerlukan. Amalan yang datang dari hati ini akan menghubungkan juga hati insan yang lain yang akan mencetuskan rasa ta'awun yang saling membantu di antara satu sama lain. Ukhuwah dan mahabbah juga melalui doa yang penuh terus ikhlas daripada penerima, sebagaimana doa yang cukup istimewa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang berbunyi, ajarakallahu fima a'tait wa baraka fima abqait wa ja'alallahu laka tahura. Yang maksudnya kata Nabi, semoga Allah menurunkan pahala sebanyak-banyaknya atas apa yang kamu tunaikan, dan semoga Allah memberkati bagi harta yang ada padamu, dan semoga pemberian ini merupakan persucian dan pembersihan terhadap dirimu dan hartamu. Hadis rawahu Baihaqi. Sedang ada kita sendiri terhadap Allah sekalian. Oleh itu marilah kita kita menunaikan ibadah zakat, yakni kita sama-sama melaksanakan ibadah zakat yang difardukan, terutama yang lembaga zakat Islam yang memberikan berbagai kemudahan untuk umat Islam menyelesaikan kewajiban
Kemudahan seperti dukungan untuk membayar zakat yang telah disediakan, pembayaran melalui potongan gaji bulanan, kemudahan perbankan, internet dan sebagainya telah disediakan kepada umat Islam khususnya di negeri Selangor bagi menunaikan ibadah zakat yang difardukan ke atas mereka masing-masing. Dan yang akan dimuliakan, peranan zakat pada hari ini cukup penting untuk membela umat dan menyempurnakan hak masyarakat yang memerlukan pembelaan dan bantuan. Ini bagian dapat dilihat berdasarkan kepada jumlah sumbangan dan agar zakat yang telah banyak membantu membela, yakni membela golongan asnaf di negeri Selangor ini. Berdasarkan pada rekod agar zakat di negeri Selangor pada tahun 2013, sejumlah lebih kurang 500 juta telah diagihkan dengan sempurna kepada setiap 8 asnaf yang dinilai layak di negeri Selangor. Bantuan yang diberikan termasuklah bantuan keuangan, bantuan makanan dalam bentuk bulanan, bantuan uang pendidikan sekolah dan IT, bantuan pengobatan, bantuan modal perniagaan, bantuan pembinaan dan baik rumah, bantuan zakat Ramadan, bantuan zakat hari raya, bantuan pembangunan institusi masjid dan sekolah serta berbagai lagi bentuk sumbangan dan bantuan pendidikan yang berfokus kepada pembinaan hak, pembangunan rohani dan jasmani umat serta mengangkat martabat umat Islam agar mencapai kecemerlangan dalam segenap aspek kehidupan. Sejauh yang dimuliakan, berdasarkan kepada keterangan dan penjelasan dalam khutbah ini, sidang aslian, maka umat Islam kita semua telah mengambil perhatian terhadap perkara-perkara berikut. Di antaranya adalah kita sama-sama mengisahkan diri untuk menjadi hamba Allah yang bertakwa dengan menunaikan kewajiban zakat sebagai bukti kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah menjanjikan kemurahan dan keberkatan rezeki, ketenangan jiwa serta kebahagiaan hidup bagi hamba-hambanya yang mengeluarkan zakat terhadap harta yang dimiliki. Seterusnya, jauhilah daripada sikap bakhil, sikap kedekut, sikap sombong dan mementingkan diri sendiri. Kerana semua sikap mazmumah itu mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Pastikan segala harta kita seperti pendapatan emas, perak, saham yang ma'ani syariah, perniagaan kita, hasil tani dan peternakan telah disucikan dengan kita mengeluarkan zakat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa 'alaniyah falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Yang maksudnya Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang menafkahkan hartanya tidak di malam dan di siang hari secara tersembunyi dan terang-terangan, maka mereka mendapat pahala di sisi Tuhannya. Tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula memberi, yakni mereka itu bersedih hati. Surah Al-Baqarah ayat 24. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka bi hurmati hadha al-yawm al-mubarak an takshifa 'anna dhunubana wa taghfir lana dhunubana wa tarzuqna min haythu la nahtasib bi rahmatika ya arhamar
لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين، وارض الله عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك نتوسل إليك بنبيك الأمين، ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ الوقاية والصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج ابن أنور سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهد الإسلام تنبو أمير الشاه ابن السلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وإكرامك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعطِ عمره والمصلحين للموظفين والرعية والبلاد، وبلغ مقاصدهم لطريق الهدى والرشاد. اللهم يا الله engkaulah Tuhan yang maha berkuasa, kami bersyukur kehadiran-Mu ya Allah yang melimpahkan rahmat dan nikmat terhadap kami, sehingga kami dapat meneruskan usaha ke arah memperkukuhkan negara umat Islam, khususnya di negeri Selangor dan Ihsan sebagai negeri idaman, sebagai negeri yang maju, sejahtera dan berkebajikan. Justru ya Allah, kami mohon kehadiran-Mu ya Allah, tetapkanlah iman kami ya Allah, tingkatkanlah amal kami ya Allah, kukuhkanlah kepaduan kami ya Allah, murahkanlah rezeki kami ya Allah, tambahkanlah kami dengan ilmu dan kebajikan ya Allah, syukurkanlah ya Allah jiwa kami dengan akhlak mulia ya Allah, lindungilah kami dari ujian-Mu yang berat seperti mana kemarau panjang, banjir besar, wabah penyakit, persekitaan sesama kami, kemiskinan dan lain-lain lagi ya Allah, supaya kehidupan kami akan senantiasa bertambah makmur dan barakah dan mendapat rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah, kami mohon kehadiran-Mu ya Allah, meletakkanlah ya Allah pegangan kami menurut ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan peliharalah kami ya Allah daripada akidah dan amalan-amalan yang menyeleweng serta sesat seperti mana fahaman Syiah yang melampau serta sesat di sisi-Mu ya Allah, dan Qadiani serta ajaran-ajaran pemahaman-pemahaman yang sewaktu dengannya ya Allah. Ya Allah, bukakanlah hati kami untuk mendirikan salat fardu, menunaikan ibadah zakat dan kefarduan yang lain ya Allah. Berkatilah hidup orang-orang yang melaksanakan zakat dan menyayangi fakir miskin, serta mereka menginfakkan harta untuk tanggung amanah pembangunan Islam, khususnya di negeri Selangor, dengan ganjaran pahala yang berkekalan sehingga ke hari akhirat nanti ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, demikian juga ya Allah, tampak dan luaskanlah rezeki pada orang-orang yang mewakafkan hartanya untuk agama-Mu ya Allah. Terimalah wakaf mereka dengan ganjaran pahala yang berkekalan hingga ke hari akhir, yakni hari akhirat-Mu ya Allah. Ya Allah, kami mendoakan khususnya juga bagi masyarakat umat Islam yang tertimpa musibah ya Allah, khususnya di negeri yang terdekat seperti Pantai Timur ya Allah. Ya Allah, selamatkan mereka daripada banjir ya Allah. Ya Allah, selamatkan mereka daripada banjir ya Allah. Berilah keselamatan kepada keluarga dan anak-anak saudara mereka ya Allah, sanak saudara mereka, adik-adik
rasa pilu dalam hidup mereka ya Allah. Sebaliknya Kau gantikan ujian ini sebagai ketakwaan dalam hidup mereka ya Allah. Ya Allah, bertambahkanlah iman dalam jiwa mereka, sinarilah mereka dengan nur dan hidayah-Mu ya Allah. Moga-moga dengan ujian ini Kau menambah lagi keimanan pada mereka, dan kami yang jauh ya Allah, Kau perkokohkan iman di hati kami ya Allah, sentiasa mengingati ujian itu dan mendoakan khusus untuk mereka ya Allah. Moga-moga Engkau bersama kami dan mereka ya Allah, memberi pertolongan yang sebaiknya. Engkau lah sebaik-baik memberi pertolongan ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fattaqullaha 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la yadhurrukum.